Meunyoe dosa ngon manusia, wajéb tamah saboh syarat treuk. Peue teuma? Seutat manusia nyan lakée meu'ah. Meunyoe geupeumeu'ah, barô meudapat maaf, meunyoe hana geupeumeu'ah, sampoe u akhirat mantong meurusan. Hai Teungku, talakée meu'ah watée beungoh uroe raya. Hanjeuet. Hai jeuet mak, mak jaroe tok beuh hanjeuet man. Na sah, han sah. Lheueh seumayang meuseujid, meuseue pak meuseujid, meuseujid Teungku nyan. Lheueh seumayang mak jaroe. Salatullah, salamullah. Bak babah ureueng agam peue? Lahir batin. Lahir batin, lahir batin, lahir batin, lahir batin. Ureueng inong, "Ya Allah, lahir batin." Oh, duek Kak Nur, lahir batin. Muah, muah lom. Ék glah dosa. Sebutkan juzuk dosamu. Yang lahir itu apa, yang batin itu apa. Jak bak rumoh Kak Nur. "Assalamualaikum, Kak Nur." "Waalaikumsalam." "Kak Nur." "Peue?" "Neupeumeu'ah lôn." "Peue salah keuh?" "Ilôn malée-malée aku. Sabe lôn kukheun keu droeneuh. Asai neuteubiet ngon lakoe, neuseupôt ngon honda, sabe kukheun. Peue kakheun dua neuh ngon lakoe peureuseh ék cicak dua neuh. Pakon meunan, idroeneuh putéh, lakoe neuh klot itam. Ék cicak kan putéh ulée, itam uyueb." Meunyoe geupeumeu'ah, barô meurumpok amphon, meunyoe hana geupeumeu'ah, sampoe uroe akhirat meurusan. Sigat-gat ureueng nyang tem lakée meu'ah, nyang leubeh gat nyang tem peumeu'ah. Hana tem peumeu'ah salah gob, droeneuh kana ikeue pintoe syeuruga, tapi hanjeuet tamong, pakon? Ureueng ilikot ilét jak seutôt droeneuh untuk jak tuntut amphon. Droeneuh bak pintoe syeuruga, teungoh neubuka-buka pintoe syeuruga. Bak pintoe syeuruga Kak Mariana. Ilikot dipat si Intan, si Hendon, si Ramulah. "Mariana, oh! Eh, Po Insyah! Kapeumeu'ah lôn, Mariana. Boh manok kah lam geurupoh ka neumeuruwa pajoh, lôn cok sabe." Ka lheueh tapeumeu'ah Po Insyah, ka geubeudôh Po Minah. Han glah-glah kareuna gohlom tapeumeu'ah salah ureueng la. Maka uroe nyoe mak, amalan nyang paleng baik, tolong lepaskan kesalahan orang lain nyang na bak geutanyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba maitata binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah, pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah, ubena banbandum jeuneh pujoe saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara seukian banyak nikmat nyang neujok oleh Allah, adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah memberikan dua nikmat yang menjadi sumber kekuatan dalam tapeubuet ibadah. Itulah nikmat taufik dan hidayah. Allah memberikan nikmat kesempatan dan nikmat kesehatan. Dua boh nikmat nyan paleng meuhai, paleng meuyum. Kapan kita menyadari bahwa itu berharga? Kapan kita menyadari bahwa itu mulia? Di saat nikmat sehat tersebut ka neupinah lé Allah hana lé bak pribadi geutanyoe. Contoh, uroe nyoe mata neujok lé Allah mantong mangat bak tapandang sesuatu. Geupinyueng neubi lé Allah mantong mangat bak tameudeungoe. Gaki nyang seuhat, lutot nyang paih, kieng nyang mangat mantong jroh bak tajak. Tidak berharga itu semua. Pajan pandangan mata barô meuyum, watée mata ka mulai kabur. Ingin lam até membaca Quran, andai kata mata lôn mantong peungeuh lagée barokon, ya Allah, hawa lôn nak baca Quran lheueh seumbahyang. Pajan hawa nyan? Watée mata ka kabur. Yoh mata mantong peungeuh tatem glib peue laén ngon taglib Quran. Yoh gaki mantong mangat talangkah han tatem langkah bak keubaikan. Beu-o bak talangkah acara majlis pengajian. Beu-o bak talangkah acara majlis zikir. Kapan kita sadar? Watée ka keunong penyempitan saraf, watée ka asam urat, watée ka reumatik, hana beudôh lé lam tika éh i rumoh. Peue takheun, deuh tadeungoe su beuet i meunasah lam puja. Ya Allah, adak meuseuhat lôn lagée barokon, ya Allah, kon jeuet lôn jak beuet u meulasah. Pajan? Watée ka teuéh lam tika éh. Watée seuhat, 13 goe peungumuman yue jak beuet, lhée krek ureuëng beuet. Peungumuman, malam nyoe na beuet, gurée ka trok. Sidroe deuh, sidroe deuh. Nyan pih nyang peureté trok meulasah, peureté nyang ka-ka bée-bée bak geurepai. Tapi nyang lôn maksud nyoe kon meulasah lam puja, kon. Meulasah laén, cuman saban ngon inoe. Ilôn meunyoe meulasah lam puja, insya Allah ulak-ulak ureuëng. Peulom lagée baroesa uroe Sabtu, sit peunoh keu? Bak na umpeuen. Peungumuman cok BLT ngon PKH, poh 8 yue jak bak pos, i teungoh 8 meutipék makhluk keunan. Syukurilah nikmat yang Allah berikan. Le syedara tanyoe nyang ka teuéh lam tika éh ingin bangkit dari kesakitan, hana lé keuseumpatan nyang neujok lé Allah. Maka siploh jaroe ateueh ulée lôn mohon bak mak-mak lôn, bak kakak-kakak lôn, abang, ayah, sehat itu titipan. Yang namanya titipan tak diagendakan, tak dijadwalkan kapan diambil balik, itu titipan. Nyang keujeuet teuh geubi lagak bék embong. Teuh geubi lagak bék sok. Nyan gata nyang dara-dara deungon muda-muda, bék na lagak ubé bola pingpong, sombong ubé bola kasti. Sabé sidua pingpong kasti. Lôn kalon lam gampông daerah lôn idéh lôn kalon. Inoe hom. Nyang lagak sabé-sabé lagak, nyang boneng sabé-sabé boneng. Nyang kaya sabé-sabé kaya, nyang meukreh-kreh sabé-sabé meukreh-kreh. Tak pernah ada kaya tanpa si miskin. Tak pernah ada si cantik tanpa ada si jelek. Maka bék sombong. Meunyoe meunan keumbali lom. Nikmat yang Allah berikan, tolong syukurilah nikmat tersebut. Selawat bertangkai dengan salam. Tameulakée bak Allah, beuneupeutrok kepada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah kepada daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah bertangkai salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Mak, ayah, abang, pendengar yang dimuliakan Allah. Ulama adalah tukang peubleuet mata geutanyoe untuk mengenal yang benar dan yang salah. Bak saboh uroe Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala, hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata donya dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka-mereka yang mencaci maki para ulama. Ulama ureuëng peubleuet mata taturi beutôi, taturi salah. Limong boh watée seumbahyang, taturi syarat sah fasid rukon seumbahyang nyan beureukat adanya guru. Gurumu itu adalah ulama dalam hidupmu. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, ureuëng-ureuëng nyang tem jak teumanyong bak para ulama. Baik itu ilmu ibadat, muamalat, munakahat, jinayat, dan lain sebagainya. Tajak tanyong huköm bak gurée-gurée, tajak tanyong huköm bak para ulama. Tuba, anda akan bahagia. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Keujeuet lôn mohon bak masyarakat lam Puja, bék na lam até rasa benci dan caci maki terhadap para ulama. Na neudeungoe Umi? Ai Umi na neudeungoe. Bék ilée, i lam Puja na beungéh-beungéh keu teungku? Hana. Na picrok-picrok teungku? Hana cit. Picrok teungku kon cok aneuk batée tacru. Kon cok parang talét. Geupeugét majlis taklim, pernah tidak kita mengikutinya? Neupeugét balée beuet lam gampông, na tajak jok aneuk bak gobnyan peue hana? Han tatem jak jok beuet aneuk, han tatem ék beuet, geulantoe takheun neuwéh keudeh. Tapi alhamdulillah kan mandum na ék beuet kan nyan. Nyoe that. Nyoe Teungku meutuah. Nyang ka jeuet bak ina-ina ulama. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilanggang. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukeun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula aneuk bang. Asai mula. Nyan tamah keudroe ju. Peue aneuk batée, peue aneuk bakoh, hom neuh. Kata-kata takzim hormatan yang mulia ukeue terhormat kepada abu, abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na lam Puja dan sekitarnya, penghormatan takzim yang mulia Teungku Imum Syik, yang mulia Teungku Keuchik, Teungku Imum, Kepala Tuha Peuet, tokoh-tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, ban bandum, ubena jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, kasi, dan bendahara, juga penghormatan kepada unsur muspika, juga penghormatan kepada ban bandum sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Juga penghormatan takzim kepada operator sound system. Alhamdulillah, ubena lôn pidato di Aceh Besar, na dua boh mim nyang mangat, nyoe saboh, nyang keudua watée lôn pidato inan i Lamceu. Lheueh Ari ka tuwoe ngon rusoe nan, bos Ari sang lheueh, na i dalam inan, na i dalam. Jadi nyang mangat-mangat tapeugah laju. Ka. Nyoe malam nyoe, meunyoe beurokon neukalon bak YouTube Teungku Syukur geudang-dang, geugrôp-grôp, geuden-den. Malam nyoe han ék lôn dang, payah lôn duek. Alhamdulillah ka na kursi, seukira hana cit lôn yue cok. Kareuna umi meutuwah, dari tanggai 7 buleuen 10 sampoe malam nyoe gohlom meupiôh. Insya Allah malam singoh u Tangse Blang Pandak. Beutôi-beutôi meusundak dikeuna lam glé klek klok. Alheuh nyan, woe inan Jumat beurangkat u Meulaboh keudeh u Peulanteu, woe Peulanteu 31 u Bireuen, tanggai 1 ka mulai Aceh Timu ju. Meunan lah kira-kira. Jadi malam nyoe lôn duek kon kareuna umu tuha, lôn mantong muda, walau Teungku Imum meuhi ragu keunan keumeukawén peugohlom, alhamdulillah aneuk miet ka dua karab lhée, mai barô saboh. Man Teungku na reuncana, reuncana na teujeuet han. Kareuna bak talakée surat idhin bak ureuëng nyoe mangat tameurumpok ngon kodim daripada awak nyoe. Keujeuet kamoe lakoe ngon keu kodim yo keu peurumoh. Bukai lé. Umi nyang ka trok keunoe ka siap deungoe dakwah. Beutôi, na meukarat jak woe. Lôn tuan malam nyoe sibagai jamé. Droeneuh ureuëng preh jamé. Neutulông sama-sama tameupeutimang-timang adab. Meunyoe jamé gohlom geuwoe, ureuëng preh jamé bék ilée geupeulikot jamé. Teukeudi ureuëng preh jamé ka geupeulikot jamé, ureuëng preh jamé hana adab. Peue malam, malam nyoe, Umi? Malam, peusigoe buet. Malam Jumat ilôn meukarat keu gurée, ya. Maksud jih tabaca Yasin, maksud lôn meunan bukan. Berbicara masalah dakwah maulid, berbicara masalah maulid adalah khanduri maulid merupakan khanduri syukur nikmat. Di antara sekian banyaknya nikmat, yang paling agung di antara nikmat-nikmat adalah lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Allah neupeugah lam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayèe batèe merasakan nikmat hadirnya Muhammad. Eungkôt lam laôt geumbira, binatang lam gunong ceuria, cicém lam awan seunang hadirnya sosok rahmatan lil alamin. Keucuali nyang na diklik leumpah raya watèe lahé Nabi, itulah Iblih. Umi, Iblih seumeu udép peuet goe klik. Neudeungoe lôn peugah, kadang bak deungoe meurumpok eunteuk na meuhi klik Iblih ngon klik lakoe neuh. Inna iblisa ranna arba'a rannatin. Iblih iklik peuet goe klik. Nyang peurtama Iblih iklik hina lu'ina. Di kutika Iblih keunong laknat bak Allah. Nyang keudua, hina uhbita, di kutika Iblis dikeluarkan dari syurga. Nyang keulhèe, hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di kutika lahirnya Nabi Muhammad. Nyang keupeuet, Iblih iklik hina unzilat Fatihah, watèe neupeutreun surat Al-Fatihah. Nyang keujeuet mak lôn abang ban bandum, surat Al-Fatihah jeuet keu ubat, jeuet keu peunawa lam udép. Andai kata aneuk keusurupan atau bahasa Aceh sandrong, neubaca Fatihah meutujoh goe, neupruh geupinyueng uneuen geupinyueng wie, insya Allah puléh sandrong. Neutanyong bak lôn, "Teungku, meurasa aneuk lôn ya inong kôb brat sandrong nyan. Kon meufatihah lôn baca, lôn tamah lom ayat kursi, anak meuna ayat meja, ayat-ayat meja kutamah dua goe treuk. Hana goe puléh Teungku, kon salah Fatihah, kon salah ayat kursi, salah ureuëng baca." Ureuëng baca ngon ata sandrong nyan aléh seupupu dua. Seumbahyang hana, puasa tan, buet meulaya gob, ka jak baca Fatihah bak gob sakét. Nyang pengen lôn nak peugah bak droeneuh adalah, lôn boi lhée, nyang na klik watée lahé Nabi, neuseuôt hai bék bangai keunoe. Oh, lagée nyan. Mangat jagong bak na soe seu, mangat haba bak na soe eu. Lôn tukang gok, droen tukang eu. Umpom eu. Ha, neu. Ai, meuseu droeneuh guru, meuseu guru SD. Aneuk miet kok seungab iduek, neukheun, "Ina ini, ini," meusidroe taiseuôt kiban hi nikeue. Nggik-nggik lah. Kukubah Pidie, oho Aceh Besar kujak, bék neupeudinggik-nggik lôn kuak woe man. Bukai lé. Meunyoe meunan nyang na klik watée lahé Nabi, ha, ka mangat teuh. Kai lé. Takalon teuk malam nyoe, watée lahé Nabi ubena makhluk bandum seunang, lat batat kaya batée mandum seunang. Nyang hana seunang cuma Iblih. Uroe nyoe tanyoe peugét maulid di Aceh. Bandum ureuëng galak khanduri maulid. Lam gampông, lam kantô, lam meuseujid, lam meunasah, lam dayah, bandum galak khanduri maulid. Na nyang hana galak? Na. Soe? Nyan keuh nyan Iblih. Ilôn hana kupeugah soe-soe, Iblih kupeugah. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, bék lé neujak meudawa teuntang khanduri maulid. Bék lé neujak suet-suet hadih teuntang khauri maulid. Bak awaknyan ulak hadih. Bak Facebook, bak media, bék lé neujak meudawa teuntang maulid, bah beumeunan dikeudeh. Nyang tham maulid, tham laju, tanyoe buet droe taju. Meunyoe uroe nyoe rubah leumo saboh kuah beulangong, thon ukeue lhée boh peurubah. Na pakat? Supaya awak nyang kheun-kheun maulid bid'ah beumeuninggai bak idong ié maulid tanyoe. Asai ka buleuen maulid kan maulid bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah, kullu dhalalah finnar. Tik nyan tok-tok bak babah. Peuti keuneuk peugah lé gobnyan, tieb-tieb nyang bid'ah sesat, tieb-tieb sesat asoe nuraka. Meunyoe meunan tanyoe khauri mulod asoe nuraka. Mangat-mangat mantong culok gob lam nuraka. Peue gobnyan panitia nuraka? Ai pike lé jih nuraka lé waterbum mak jih peugét bihom. Nan deungoe umi, tanyoe tamulod karena cinta Rasulullah. Dikala kita mencintai sesuatu, apapun penghalangnya, apapun tantangannya, tetap kita lawan demi yang kita cintai. Beutôi? Beuet lé contoh, bék tapeugah keu Nabi Muhammad, hayeue that. Iraneuh umi yoh gohlom neumeukawen ngon ayah sinyak, hana restu mak ngon ayah neuh. Peuneukheun ilong mak dak hana restu teutap ngon Bang Faudi nyan, ya kan? Nyoe neukurong lam kama, lôn phok jeundela, lôn teubiet, lôn mak nikah lari. Geukheun lé mak lôn hana seutuju, yah keuh hana seutuju. Adak hana seutuju lôn ngon nyan, dudoe geubujuk lé mak. Hai aneuk, ka ngieng i Faudi nyan hana meuoh pih ureuëng. Ilong mak meurangkapeue neupeugah teutap ngon gobnyan lôn mak. Meuseu hana tueng lé droen lôn jak peugét rumoh-rumoh nyang lampôh gob lôn duek, nyang pokok jih lôn beungon Bang Faudi. Gunong kudaki, lautan kuseberangi demi cintaku sama Bang Faudi. Nyoe bukon. Geukheun lé mak, hai neuk, pakiko beu-o Faudi nyan neumita péng. Neuseuôt lé droen hana peue-peue hai mak, ilong nyang peunteng lheueh meukawen asai ka glah-glah pajoh dua lôn ka jeuet. Teunyata lheueh meukawen pajoh glah-glah. Ata glah pajoh ngon pajoh glah beda. Gobnyan cinta mati keu lôn mak, teunyata mati cinta. Cukôp le ureuëng inong mati cinta lawét nyoe, mah han geujak peudeuh sagai. Nyang keujeuet makanya geupeuduek akai nyan bak ureuëng inong, andai ureuëng inong lagée buet ureuëng agam, saré kamoe lakoe keunong cre peurumoh. Meuseu geupeuduek sifeuet ceumeucre teumaleuek bak ureuëng inong, saré kamoe agam janda mandum. Nyoe kutai nyoe. Ha, ureuëng inong ka lagée nyan. Eunteuk lôn peugah deungon beugét kiban akai ureuëng inong, eunteuk kupeugah. Poh padub, poh 12 watée. Hana jeuet peugah inoe ha, aneuk miet bibir raya, apa-apa. Nak ék deungoe mantong? Peuhak ék mantong Melayu lom. Mak ayah ureuëng syiek lôn woe bak thot, tanyoe khanduri maulud karena cinta Rasulullah. Meunyoe meunan, okelah, kita biarkan mereka menghina kita yang khanduri maulud, biarinlah. Nyoe terhadap geutanyoe nyang ka lheueh khanduri maulud. Dubna na efek kebaikan lam kehidupan setelah memperingati Maulid? Apakah hanya sekedar sie manok sie iték, sie manok sie iték, boh manok boh iték, udeueng wat muloh surée, hanya sekedar nyan tok-tok khanduri? Nyoe deungoe beugét, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Bacut komentar keu aneuk muda. Nyoe adak jeuet meunyoe na kipah angén neupasang saboh. Meunyoe na, meunyoe hana, neujak mita beuna. Kampông. Nyoe lakée meu'ah gurée, ilong abah si meunoe droe. Ha, abah meucab nan mantong awak meureudu, matahu su meudaga. Ha, nyoe. Bukai lé. Umi ureuëng syiek lôn nyang tuan mulia, itanyoe begitu seumangat khanduri maulid. Ya. Cukôp seumangat takhanduri maulid. Nyoe uroe nyoe gotong royong geupeugah lé Teungku Imum. Awak aneuk muda mulai buklam hana éh-éh. Sampoe poh 12 lewat 15 hana éh mantong ipeugét panggong. Alèh nyan uroe Maulud siap dong panitia, nyang preh jamé, preh jamé. Alèh nyan nyang hidang makanan, hidang makanan. Nyang bagi ié, bagi ié. Putra lom, nyang bak dapu, bak dapu. Nyang jak cok rantang, cok hidang, cok hidang. Nyoe pakon. Na seumangat, seumangat. Teutapi na nyang hana seumangat. Asai ka itamong watée leuho ka meuhi loyo. Ban geuthok miet lé Teungku Imum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang sidroe-droe gadôh. Aneuk muda nyang seumangat meunokon gadôh hana meuho aju. Crungut, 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 lheueh lam lubeueng tai meusamom. Pajan iteubiet keulai, begitu lheueh seumayang blak iteubiet. Geutanyong lé Teungku Imum, "Ho kajak?" "Lakée brôk." Pokok jih nyang seumayang hanjeuet teupeh. Itanyoe Teungku takhanduri mulod cinta Nabi Muhammad, bèk ilée, seumbahyang limong boh watée nyoe Nabi jak cok bak Allah lewat Isra Mi'raj. Kalau memang salat itu Nabi yang perjuangkan, Nabi berjumpa dengan Allah untuk mengambil salat, kenapa kita tak menghargai perjuangan Rasulullah? Nyoe ka iwoe roh-roh ko. Peugah cinta Muhammad, peugah sayang Muhammad, gotong royong karena cinta Nabi, teungoh luho han tatem seumayang. Di mana letak cinta? Muphom? Asai seumayang sabe-sabe alasan. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Alasan sibok sabe. Alasan dilôn diglé. Bebe raya tan malée. Ka tuha tan seumbahyang. Bebe raya tan malée. Ka tuha tan seumbahyang. Paki abu. Nyan ureueng agam. Ureueng inong laén lom. Nyan, meunyoe kana nyan keunoe ukeue lôn peuduek ju. Nyan, kopai. Ureueng inong pih na alasan beu seumayang. Alasan dilôn meuhé. Alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu ma tan seumbahyang. Bebe raya tan malée, ka jeuet keu nek tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée, hana lé rasa malée. Alasan bah siat teuk. Teungoh lalée lampôh reuteuek. Bah preh jabatan beuôk teuk. Lôn jak preh aneuk siat teuk. Biar ki kasti mehe. Hah? Kok bukan arah? Bukan. Pokok jih bak seumayang serba alasan. Buka. Uroe nyoe tanyoe di Aceh sibuk dengan berkembangnya isu PKI bangkit. Kenapa kita benci kepada PKI? Karena PKI menghancurkan Islam. PKI membunuh para ulama. PKI membunuh para habaib. Kita benci sama PKI. Silahkan. Akan tetapi kita mesti sadar, berbicara orang yang menghancurkan Islam, kita sendiri ternyata orang yang menghancurkan Islam. Itulah orang yang meninggalkan salat. Aci persen di lam puja nyoe. Padum persen i lam puja nyang peugét Islam, padum persen i lam puja nyang runtuhkan Islam. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang peudong seumbahyang, ureueng peudong agama, nyang meninggalkan salat, dialah yang menghancurkan agama. Umi, ireuneuh na ya neuh keu aliran sesat? Iya neuh, nan turi aliran sesat. Taturi na Syiah. Alheuh nyan macam-macam lah. Tetapi na saboh treuk nyang hana neuturi, tapi na sajan neuh. Peutra sesat hana aliran. Aliran sesat tateupeue, taturi ciri-ciri jih pakiban. Tetapi nyang paleng parah, sajan teuh, iéh malam sajan teuh, tabi bu, tatagun bu, soe ureueng nyang sesat tanpa aliran. Toh, nyan keuh nyang hana seumayang. Nyang hana jak beuet, nyan sesat hana aliran, keucuali aliran listrik lam punggong culok. Kampom, kampom. Dikala ureueng hana geuseumayang, inoelah teujadi brok lam masyarakat. Paké dawa sumber bak hana seumayang. Bék la'an gata-gata nyang hana seumayang, meu ureueng nyang ka geuseumayang mantong brok akai geudum. Ya kan? Geuseumayang geutem, geucue-meucue pih hana geupiôh. Geuseumayang geutem, inong gob pih saré geuba-ba teuh uroe. Geuseumayang geutem, geuupat gob pih hana piôh-piôh. Pak kadang-kadang lam-lam seumayang brôk akai. Na ureuëng brôk akai lam seumayang. Contoh, dua uroe teuk ka seumayang tarawéh, dong musaf-saf. Allahu Akbar. Blak tableuet deuh eu nan ija krông gob lé phon. Mangga. Latée deuh. Nyoe teuh kalon bungong ija nyoe ata ibi lé partai jih uroe nyan. Peue sok lam partai-partai ka meutimpat mantong sok ija krông sot. Pat lah até. Begitu tasujud, ta-eu likot aki gob beukah-beukah. Ya Allah, ku anco aki. Pane awak, awak krông raya buet ku pak aki ya. Lam seumayang brôk akai keu gob. Lheueh seumayang teubiet u luwa gadôh silop mupép-pép teureubaya. Di awak cok silop gob, jak i rumoh silop Swallow, puwoe silop Mirado. Nang seumayang cit ban lheueh seumayang mantong. Teubiet ureuëng nyang po Mirado mupép-pép treuk ka gadôh silop. Nyoe keuh model-model nyoe beu kujak meuseujid. Teuma teuh hana kujak, pat geuchik pép-pép keu lôn. Nanti kujak keu lagée nyoe. Si biek-biek pancuri. Bak mai kon paléh. Ka icu silop kèe. Ka hék meupép-pép biek pancuri bak mai kon paléh, geubeudôh gobnyan meugeusok silop gab. Nyai gobnyan peue biek ah? Lheueh buet ubena ureuëng lam lasah, bandum cok silop gob, nyang hana cok silop gob Teungku Bileue. Kon hana geucok, hana geuteupeue cok lé kabeh. Bukai lé. Bu, pasang ipa angén nyoe. U likot bacut nyoe, ya. Bèk that meugru-gru angén. Lembôi sa nyoe. Memang kan mantap that aneuk muda lam puja. Ya Allah, Nabi, ya Allah, nyang gohlom na inong, beu na inong nyang meukawen, ya Allah. Nyang ka na, ya Allah, beu-beuhôi tamah saboh treuk. Peutimang ucong lôn nyoe. Hana peue, hana peue, ka jak. Ka jak. Ah, ka beureh, ka jak. Thang nyoe ka beureh, ka beureh. Ah, ka beureh. Hana peue hai tem lé deudong. Iji galak buta-buta. Buka ka jeuet keunoe, hana payah ngieng ulèe kipah ngieng, ngieng ulèe lôn dah buka. Mek lagèe tanyoe kok ôk aneuk miet. Peue-peue lewat. Bukai lé ék-ék deungoe mantong. Oh, awak set. Pakon ureuëng geuseumayang geutem tapi akai mantong brôk. Padahai janji Allah lam Al-Qur'an, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi uroe nyoe geuseumayang geutem akai mantong brôk. Padahai nyan janji Allah. Kamoe duek i dayah, inna nyan lafai taukid. Peue makna lafai taukid? Bit-bit. Oh-oh bit-bit, sembahyang mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tetapi pakon lheueh geuseumayang akai mantong brôk? Lôn jaweueb malam nyoe. Kon salah sembahyang, salah pribadinya tak punya ilmu tentang salat. Nyang keujeuet, barô manfaat salat dikala sudah punya ilmu dalam salat. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, lé geutanyoe uroe nyoe hanya mengejar wujud salat, bukan muqimah salat. Peue makna? Nyang peunteng ka lheueh geuseumayang. Asai ka na seumayang, peudong seumayang hana muphom. Umi, buka. Rukon seumayang padum boh? Rukon seumayang padum boh? 13, nyang phon wujud. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 aséng, Tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Bukan hanya sekedar menghafal rukun salat. Rukun seumayang neubagi lhèe, ada yang qalbi, ada qauli, ada fi'li. 13 boh rukun nyan harus tapeutamong lam pembagian mana yang qalbi, mana yang qauli, mana yang fi'li. Teungku, ilong na kuseumayang, hana kuturi qalbi, hana kuturi fi'li, hana kuturi qauli. Nyang keumurut nyan seumayang. Muphom? Nyoe lôn peugah mantong bacut bèk lôn plôh panyang, karena bak ujong dakwah lôn plôh eunteuk. Umi kalon keunoe. Pakon taseumayang tatem akai mantong brôk, seumayang hana geutueng lé Allah. Pakon hana geutueng, kalon keunoe. Salah saboh rukon wudhu membasuh muka. Ireuneuh ureueng inong neubeudôh di Aceh Besar nyang intat dara barô u Sigli. Trok keudeh paih watèe seumayang luho. Beudôh jak seumayang luho. Teuingat neuh, ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Meunyoe lôn rhah muka, bulut bibi gadôh lip. Cok keusimpulan, gamphet bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka? Han sah rhah muka, na sah tueng seumayang? Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang? Nyoe contoh barô saboh. Kamoe agam laén lom. Beudôh kamoe jak bak mon tueng iek. Teumpat tueng iek geuikat batak ôt-ôt, ôt-ôt. Nyoe inoe lueng, inoe bintéh, nyoe inoe kran. Kamoe lheueh meutueng iek plôk hana, cinu tan gayong han ngon rhah iek. Aci jaweueb sigoe kiban tarhah iek. Taneuk hue bak kran han trok, han trok. Ujong-ujong theun ngon jaroe. Shh, psh. Ék beuet ngon gurèe. Peue Abi Nasir, ék beuet cit tanyong, na sah lagèe nyan. Lagèe jeuet seumayang, aneuk muda item seumayang ipakèk bajèe oblong. Watèe idong timang bajèe, watèe iruku aneuk mè mato bak rueng. Watèe irukuk bajèe meutarek, watèe isujud leubeh parah, bajèe itreun ulèe, luweue itreun yub nyang deuh ruhueng punggong. Lheueh seumayang meudoa lom, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Seumayang na geutueng, pakon teubuka aurat. Nyan lôn kalon bak HP, keu peuviral-viral laju hana peue-peue. Sidroe ayah iseumayang aneuk ék ucong bahô. Sidroe ayah geuseumayang aneuk ék ucong ba. Aneuk nyan mantong ipakèk pampers. Lam pampers peudra? Keupeue bu? Iek. Iek nyoe najih? Na geukira meunanggong najih? Na sah seumayang? Meunyoe aneuk inong hana ipakèk pampers lé, jeuet ék hana peue-peue. Teutapi meunyoe aneuk agam, walau hana ipakèk pampers lé, teutap han jeuet iék ucong tuboh tanyoe meunyoe gohlom sunat, gohlom kohbus. Pakon di bawah khulfah nyan iyueb helm ureueng agam na najih. Nyoe keuh ilat pakon geuyue peusunat nak gadôh najih nyang na di bawah khulfah. Lakèe meu'ah gurèe. Taseumayang tanyoe beurjamaah. Aneuk miet bak ujong jéh, aneuk miet bak ujong jéh. Taduek tayue akhé, pha tanyoe, cakap, ilikot aki wie aneuk miet. Aneuk miet duek akhé, nyoe bunoe. Pha tanyoe, icong aki jih, pha ureueng jéh, icong aki tanyoe, icong aki, icong aki, icong aki, sampai trok keudeh. Ban saboh saf, han sah seumayang. Pakon, aneuk miet meunajih. Nyang keujeuet ba aneuk u meuseujid silahkan, tée Jumat buta ulèe u likot tiek. Saleh na peuet lôn ka kuba si aneuk seumayang peurunoe. Ideh rumoh peurunoe. Bèk han sah seumayang gob, kecuali peugöt ju khusus sah aneuk miet likot. Muphom? Muphom? Meunyoe meunan uwoe bak thot, seumbahyang kon meukeuleuh seumayang, butuh ilmu. Hadirin sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Woe lom bak thot. Woe bak haba tanyoe meunoe, lahir Muhammad rahmatan lil ala. Yang pertama, nikmat lahir Nabi Muhammad menjadi sebuah iktibar bagi masyarakat Lampuja adalah lahir Nabi Muhammad mempersatu umat. Jahiliyah udeb pecah belah. Jahiliyah udeb meukelompok-kelompok. Jahiliyah udeb meukabilah-kabilah. Lheueh lahir Nabi Muhammad, Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Akhirnya, jahiliyah yang pecah belah, mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala, mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue tacok iktibar oleh masyarakat Gampông Lampuja, meunyoe meunan lôn Maulud Cinta Muhammad, Muhammad lahé neupeusaboh umat, kamoe Lampuja, lheueh khanduri maulid, lheueh deungoe dakwah, mari bersatu, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Na neudeungoe? "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin itu bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Pakon hadis Rasulullah, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureuëng nyang memutuskan tali silaturahmi. Han tamong syurga meunyoe putôh syara, walau neumeuratéb hana piôh-piôh. Putôh boh meusambah sambong lé lom. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Putôh lé, sambong lé, putôh lé, sambong lé. Syurga bukan tempatmu karena engkau memutuskan silaturahmi. Neujak u haji 3 thon sigoe, kana droen ureuëng terkaya di Lampuja, ék neujak u haji, haji plus. Neujak umrah sibuleuen sigoe, rab ibi KTP lé Raja Salman. Teutap han tamong syurga karena memutuskan tali silaturah. Nan deungoe? Deungoe lôn peugah cerita saboh. Ék deungoe kah? Ada han ék pih han ék. Na sidroe aneuëk muda, buet aneuëk muda nyan watée uroe tawaf Ka'bah, watée malam khatam Quran. Na gét buet? Gét. Watée uroe tawaf Ka'bah, watée malam khatam Quran. Na sidroe ureuëng kaya binéh kota Meukah. Geuneuk teubiet u luwa kota Meukah, han geuteujeuet teubiet kareuna na méuh saboh bungkôh. Meunyoe geuba-ba takot irampok. Maka geujak teuk bak aneuëk muda nyang tawaf Ka'bah. "Wahai anak muda, lôn titip harta lôn bak gata, tolong tajaga watée lôn woe i luwa kota lôn cok pulang." Seuôt lah aneuëk muda nyan, "Gét Abu," meunan bahasa tanyoe. Beudôh po harta beurangkat, beurlalu waktu, beurlalu masa. Empunya harta kembali ke kota Mekah. Dikala geukalon aneuëk muda nyang tawaf Ka'bah ka meuninggai, teukeujot gobnyan, ya gobnyan, harta gobnyan méuh saboh tumpôk hana meuho lé. Neubeudôh neujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuëk muda nyang tawaf Ka'bah na ijak bak droeneuh. Pakon meunan tatanyong? Lôn titip harta lôn bak aneuëk muda nyan, tapi aneuëk muda nyan ka meuninggai. Kadang na jak titip bak droeneuh." Neuseuôt lé Malik bin Dinar, "Bék gata gundah, bék gata geulisah. Meunyoe memang aneuëk muda nyan ahli ibadah, meunyoe memang aneuëk muda nyan ahli tawaf Ka'bah, eunteuk malam, seupeurlhée malam akhé, tajak lé gata antara Rukun Yamani ngon Makam Ibrahim. Bak teungoh-teungoh nyan teumpat beukumpul roh asoe syeuruga." Beudôh geujak teuk poh 3 malam basa tanyoe. "Wahai Pulan bin Pulen." Peue? Ka beutôi lah. Ha, mungken. Pulan bin Pulen, mungken. "Wahai Pulan bin Pulen." Hék geuhôi karak-rak ibang suboh hana deuh meusaboh roh. Beudôh gak woe lom. "Ya Malik, lôn keucewa buklam hék lôn hôi hana deuh roh aneuëk muda nyan." Kheun Malik bin Dinar, "Eunteuk malam jak lé gata bak babah Mon Beuruhut, kareuna lam Mon Beuruhut teumpat neukumpolkan ruh asoe nuraka. Beudôh geujak treuk. Wahai Pulan bin Pulan. Blak, aju deuh, seb sigoe hôi. Muka yoh udeb ganteng, tapi bak watée nyan angoh itam. Neutanyong lé po harta, "Wahai anak muda, kenapa engkau di neraka? Bukankah dirimu ahli ibadah? Bukankah dirimu ahli tawaf Ka'bah? Bukankah dirimu ahli khatam Quran?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Abu, lôn geupeutamong lam nuraka lé Allah kon kareuna hana ibadah. Lôn tamong lam nuraka kon kareuna hana taat. Justru kareuna lôn teuga that bak lôn ibadat, lalée bak lôn tawaf Ka'bah, lalée bak lôn khatam Quran. Ada saudara kandungku di kampong, hantom pernah lôn jak jingeuk, hantom pernah lôn jak saweue, hana lôn meupaké ngon gobnyan, hana lôn meudawa, hana lôn woe, kareuna lalée lam ibadah. Nyoe seubab Allah geupeutamong lôn lam nuraka. Hana lôn meupaké, hana lôn meudawa, hana lôn woe, kareuna lalée lam ibadah." Peue keusimpulan? Aneuk muda nyoe ahli ibadah, buet teuroe tawaf Ka'bah, khatam Quran, hana iwoe bak kakak jih kareuna ipeulalée lé ibadah, geuculok lam nuraka lé Allah. Pakri keuh geutanyoe ibadah beu-o meupaké lumboi sa? Na nyang teuga ibadah lagée aneuk muda nyang ibadah nyang ék khatam Quran siuroe simalam? Hana, Teungku. Nyang keujeuet umi bék paké-paké, nan deungoe umi. Itanyoe udeb lam gampông bék lagée asèe. Pakon Teungku neupeusaban lagée asèe? Deungoe keunoe bék lé beungéh keu lôn. Na salah saboh sifeuet bak asèe hana göt. Lhée neuk aneuk asèe céh bak saboh ma. Imeuduek-duek lam leumueng ma nyan lhée neuk aneuk asèe. Imeuwa-wa lhée neuk aneuk asèe nyang leumueng ma nyan. Imeupiep susu bak saboh ma nyan, ban lhée jih inan ipiep susu. Dimeuwa-wa, dimeukhieng-khieng keudroe roh ubeuet. Tapi beugitu rayeuk aneuk asèe nyan, iteumeung sikrek tuleueng, imeurupah, imeukab rab-rab roh darah. Hana teuingat ban lhée jih sapat lahé. Hana teuingat ban lhée jih sapat ipiep susu. Hana teuingat ban lhée jih yoh ubeuet-ubeuet lam leumueng ma éh sapat bandum. Hana teuingat, tapi gara-gara sikrek tuleueng, imeupaké, imeukab rab-rab roh darah. Na muphom lôn peugah? Meunoe muphom jih. Itanyoe lahé saboh mak saboh yah teuh adoe ngon aduen. Ayah ka almarhum tinggai mak. Geukheun lé mak bak aneuk nyang inong, "Kakak, keunoe ilée." "Na lôn, Mak." "Nyoe lampôh rumoh nyoe. Ata yah keu mita péng bacut-bacut jameun. Nyoe kadang-kadang meuninggai mak, nyoe dua keu ngon abang sikhan sapo. Keu kah sikhan, keu abang keu sikhan." Aneuk inong watée peugah sikhan sapo ka ilok that lam ulée. Biasa ureueng inong biôk meurumpok, nyoe sikhan meurumpok. Oh, seunang that-that. Lam uroe khém. Sehingga singkat cerita, mak nyan meuninggai. Lheueh meuninggai mak nyan, abang nyang i rantô ka iwoe, watée lheueh nujoh lheueh khauri ini itu, abang nak balek u rantô. Kheun abang, "Adek, lampôh nyoe tabagi ju keudeh, kah ka na aneuk, lôn na aneuk, nak na hak bacut sapo." Nyang keuh hai abang, almarhum mak na peunah geupeugah kon, lampôh nyoe geuyue bagi dua teuh. Oh, keu abang piôh kon lagée nyan. Ha, jeuet meunan. Pane lagée kheun mak, lagée kheun kitab. Atai tanyoe meunyoe bak bagi harta lagée kitab. Lagée lam kitab, saboh lampôh bagi lhée, dua ilôn saboh ikah. Kheun adek, "Bék meunan lagée mak peugah, meunyoe katueng lagée kuato ilôn kacok, hana katueng kubah inan." Beungéh adoe nyang inong, "Tega droeneuh bang han sayang neuh keu lôn. Nyang peutimang mak lôn. Nyang rhah ék mak lôn." Berarti meunyoe na ureueng inong kheun lagée nyan, Nyang rhah mak ék mak lôn, nyang seumanoe mak lôn, nyan berarti geuseumanoe mak beureukat nyang keu keureuléng keu lampôh nyan. Meunyoe kon peue pasai gak ulang ata nyan. Na keureuléng gang ka beuet, keureuléng kuk ka payah. Kheun adak kakak nyan, meunyoe meunan droeneuh kon abang lôn donya akhirat, di abang pih jah aju kah pih kon adoe lôn donya akhirat. Kheun adoe, meuninggai lôn bèk neuwoe, meuninggai droen han kujak, palak aduen, parah lom aduen, meuninggai lôn han kujak bak kah, meuninggai kah bèk kajak bak lôn. Kiban tajak ka meuninggai. Lôn tanyong, na keujadian peue hana? Paké gara-gara harta adoe aduen na peue hana? Udép lagèe asèe. Nyang keujeuet bèk ilèe beungèh keu teungku, kok kreueh su teungku nyan, keu gob lagèe asèe. Neudeungoe babé, seubeuna jih bahasa Aceh, karena bahasa Aceh hi gasa, lagèe asèe. Bahasa Indonesia kayak anjing. Contoh lom, pigi sana kejar mama. Itu bahasa Aceh, bahasa Aceh. Tak lét? Nyang keujeuet bèk lé peugah teungku gata peugah haba. Engkam bom. Okai lé, ék deungoe mantong. Barô sijeuem. Lôn ék poh 9.15, nyoe barô poh 10.15. Poh padub tawoe? Poh 1, droeneuh? Poh 2, sampai suboh sigoe meuninggai teuh. Bukai lé. Meunyoe meunan, bèk paké lam gampông. Dan saboh treuk nyang weueh teuh, nyoe karab trok 2023, 2024. Lam gampông uroe nyoe, nyoe pat contoh haya, imumat mak jaroe, imubaho-baho, imuwa-wa, ikeureuja sama-sama, maén poli sama-sama, maén bola sama-sama, duek lam gampông tapesta meukhém-khém, gara-gara politik peucah beulah lam gampông. Nyoe ka jeuet piôh. Nyoe beuteubleuet mata malam nyoe. Keunoe. Teungku Syukurullah bukan ahli politik. Saya tak pernah terlibat dalam politik apapun. Pakon hana tem Teungku, cit han kutem. Meusé jak bak lôn nyoe Teungku droeneuh beujeuet keu juru kampanye lôn, hana that jan ku. Nan teukon, alang nyoe contoh buah. Meusé nyoe calon bupati meusé. Nyoe sama-sama tadukung, insya Allah. Meunyoe meunang gobnyan tapuwoe Aceh beumaruah gèt lagèe Saddam. Kan ka hék kupeugah-peugah ilôn. Nyoe meunyoe meunang gobnyan, insya Allah, eunteuk padub persen aspirasi tapuwoe keunoe. Rab meunang. Ureueng pasti bak lôn gak lapor, "Teungku, ci neupeugah bak teungku jih, beudôh lôn jak bak gobnyan." Ah, Bapak, nyoe lampôh jih uroe nyan, Pak. Ata tapeugah uroe nyan tajok bacut sapo keu ureueng nyoe. Peue geuseuôt? Lam proses. Tajak thon keudua geujaweueb lom lam proses. Tajak thon keulhèe lam proses. Tajak thon keupeuet, insya Allah meunyoe kuék sigoe treuk, nyan payah tamah keudroe teuh lam. Peue lam deungoe kupeurunoe. Lam meucadu bak mi mata baréh lam. Mi mata baréh ma, kayu baréh keuh, lam ma keuh. Ha, meunan. Kampung. Nah, keujeuet. Nyoe lakèe doa, lakèe meu'ah gurèe, ubena pendakwah lam puja paléng hanco malam nyoe. Buka, deungoe keunoe. Bèk paké gara-gara politik, bak peuék gob keu bupati rela putôh syara lam puja. Bak peuék gob keu dewan rela putôh syara lam puja. Bak peuék gob keu DPR RI rela putôh syara lam puja. Nyoe harapan lôn. Innamal mu'minuna ikhwah. Mukmin bersaudara. Silahkan berpolitik, pilih soe nyang galak até, bèk paké-paké, bèk dawa dah. Lôn peurunoe lom, kalon keunoe. Nyoe peue ie? Nyoe? Ah, ie u. Lôn awak partai Aqua. Droeneuh partai boh u. Droeneuh apapun cerita, peue gempa, peue kiamat, teutap blah boh u. Ilôn teutap blah Aqua. Lôn beudôh lôn kukampanye bak awak dukung boh u. Nyoe sama-sama neupiléh lôn, lôn Aqua. Aqua air mineral. Beutôi meunan. Kan lheueh kupeugah ilôn lagèe nyan boka. Droeneuh nyang neudukung boh u item galak neukoh Aqua. Beuraya item. Pakon han galak neukak aqua, karena kana ata droe boh u. Nyan meunyoe meunan neuseumike malam nyoe. Sebagaimana ilong han galak keu ata gob karena long na ata droe ku, meunan cit gob han galak i keu long karena gob na ata droe. Muphom? Bèk bangkah hana idong blah tanyoe, nyan hana beutôi, nyan keuh, nyan beutôi, nyan keuh. Nyan peue urusan? Ka muphom? Ikai cah ku. Kaseb bèk paké lé, bèk dawa lé, kaseb tameuyeuh beurokon. 30 thon bansa Aceh diudeb lé aneuk beudé. Meuribèe aneuk yatim di Aceh, meuribèe inong janda di Aceh. Mirah bumoe Aceh ngon darah, kaseb bèk lé. Na hawa neukaru lom. Ci neuseuôt, soe galak neuudeb masa karu ngon uroe nyoe. Galak uroe. Soe le neumeuratéb masa karu ngon uroe nyoe. Lam masa konflik, Teungku Imum kon ié mata, ié idong tujoh bak geuklik. Ya Allah. Neubri ya Allah, bèk lé karu di Aceh, ya Allah. Taho han jeuet kujak, tamdum, ya Allah. Ya Allah. Nyoe bukon. Begitu lheueh damé, bèk laan geubaca doa, wirid beu geuh. Al-Fatihah. Muphom? Nyoe lakèe meu'ah keu Teungku Imum inoe. Ilong hantom seumayang inoe. Dan jeuet simak lam YouTube na kupeugah-peugah, bèk neupiké kupeugah keunoe tok kon. Keumpat, bèk teuh ka peugah Teungku Imum, oke. Ka lé. Lam masa konflik neubeudôh inoe neumeujak u Jantho 1000 goe neumeuratéb. Teungoh neuba Honda, ut. Ya Allah, pat su. Neubeudôh Honda. Neudeungoe teuk su ata teuntara su. M16. Ibalah lé awak GAM ngon AK-47. Ipeuleueh ata rayeuk. Thum. Oh, brat lawan. Ibalah lé aneuk muda lam puja, tisyau. Pakon lagèe nyan su, budé ié pandai meusu. Bukai lé ya. Na pengen karu lom hana pe. Lam masa karu lakoe geuwoe u rumoh poh 8 ka na i rumoh. Lheueh damé poh 2 barô geuwoe. Ureueng inong ci seuôt, soe galak awai lakoe i rumoh atawa jula malam. Jujur, nggak usah bohong. Galak a. Eh, lakoe, eh, lakoe, eh. Lakoe woe poh 3 malam, meuyok-yok teugop, teugop hana beudôh beungèh. Beudôh hai. Hei. Eh, tapi peurumoh, peurumoh ka deungon. He. Ilakoe woe sikak igoe manoe-manoe, ha. Alèh poding meunoe kai keudè. Duek sampai lak peurumoh. He. I peurumoh. He. He, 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 kok deungon ke? Bukai lé, peubuet kareuet keunan roh kon-kon droen. Mak ayah ureueng syik lôn woe bak sat, bèk meupaké sambong silaturah. Nyang ka tapaké kiban teungku taubat. Taubat bicara dosa, dosa geubagi nyang pertama dosa ngon Allah, nyang kedua dosa dengan manusia. Dosa ngon Allah lhèe boh syarat taubat. Nyang pertama benci keu dosa, nyang kedua menyesal ateueh dosa nyang takerjakan, nyang keulhèe cita-cita tidak kembali kepada Allah Maha Pengampun. Beudôh teungoh malam istighfar. Bèk ilèe, kira-kira lam kawan nyoe na nyang hana meudosa? Na nyang hana meudosa? Na, aneuk miet. Beudôh klik bak Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Leueng jaroe lakèe amphon bak Allah. Tanyoe ya agam, ya Allah. 50 thon umu lôn malam nyoe, ya Allah. Lôn gohlom lôn turi Droeneuh, ya Allah. Keuwajéban nyang neupeundakkan ateueh lôn hana lôn peubuet, ya Allah. Peurumoh lôn hana lôn peurunoe agama, ya Allah. Peurumoh lôn haid óh manoe junub hana lôn peurunoe, ya Allah. Peurumoh lôn, ya Allah, di udeb lôn hana muphom iéleumé agama. Ya Allah, aneuëk lôn meusaboh gohlom turi Droeneuh, ya Allah. Dosa lôn ngon Droeneuh, ya Allah. Nyang muda-muda klik bak Allah. Ya Allah, meunyeusal ku malam nyoe, ya Allah. 30 juta ka abéh péng keu chip paléh nyang gohlom meunang ku meusigoe, ya Allah. Keuneuk meukawen 2021, jeujeuet lamé pak, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ya inong-inong, lakée amphon bak Allah. Ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Jameun yoh muda, ya Allah, hantom kupakée jilbab. Ureueng inong. Karena watée nyan ôk rebonding. Jinoe han kutuju peudeuh lé, ya Allah, ka lagée jumpung tho, ya Allah. Ya Allah, yoh muda kusok luweue leupah keutat-keutat, ya Allah. Neupeuamphon lôn, ya Allah. Peureunah siuroe lé kusok, hanjeuet kusok lé. Ludoe kuplè minyeuk makan barô teusut, ya Allah. Allah Maha, lakée amphon bak Allah. Nyan desya ngon Allah. Meunyoe desya ngon manusia, wajéb tamah saboh syarat treuk. Peue teuma? Seutat manusia nyan lakée meuáh. Meunyoe geupeumeuáh, barô meudapat maáf, meunyoe hana geupeumeuáh, sampoe u akhirat mantong meurusan. Hai Teungku, talakée meuáh watée beungoh uroe raya. Hanjeuet. Hai jeuet mat, mat jaroe tok beuh hanjeuet man. Na sah, han sah. Lheueh seumayang meuseujid, meuseue pat meuseujid, meuseujid Teungku nyan. Lheueh seumayang mat jaroe. Salatullah, salamullah. Bak abah ureueng agam peue? Lahir batin. Lahir batin, lahir batin, lahir batin, lahir batin. Ureueng inong, "Ya Allah, lahir batin." Oh, duek Kak Nur, lahir batin. Muah, muah lom. Ék glah dosa. Sebutkan juzuk dosamu. Yang lahir itu apa, yang batin itu apa. Jak bak rumoh Kak Nur. "Assalamualaikum, Kak Nur." "Waalaikumsalam." "Kak Nur, peue? Neupeumeuáh lôn, peue salah keuh? Ilôn malée-malée aku. Sabé lôn kukheun keu droeneuh. Asai neuteubiet ngon lakoe, neuseupôt ngon honda, sabé kukheun. Peue kakheun dua neuh ngon lakoe peureuseh ék cicak dua neuh. Pakon meunan, idroe neuh putéh, lakoe neuh klot itam. Ék cicak kan putéh ulée itam uyueb." Meunyoe geupeumeuáh, barô meurumpok amphon, meunyoe hana geupeumeuáh, sampoe uroe akhirat meurusan. Sigat-gat ureueng nyang tem lakée meuáh, nyang leubeh gat nyang tem peumeuáh. Hana tem peumeuáh salah gob, droeneuh kana ikeue pintoe syeuruga, tapi hanjeuet tamong, pakon ureueng ilikot ilét jak seutôt droeneuh untuk jak tuntut amphon. Droeneuh bak pintoe syeuruga, teungoh neubuka-buka pintoe syeuruga. Bak pintoe syeuruga Kak Mariana. Ilikot dipat si Intan, si Hendon, si Ramulah. "Mariana, oh! Eh, Po Insyah! Kapeumeuáh lôn, Mariana. Boh manok kah lam geurupoh ka neumeuruwa pajoh lôn cok sabé." Ka lheueh tapeumeuáh Po Insyah ka geubeudôh Po Minah. Han glah-glah kareuna gohlom tapeumeuáh salah ureueng la. Maka uroe nyoe mak amalan nyang paleng baik, tolong lepaskan kesalahan orang laén nyang na bak geutanyoe. Umi ureueng syik lôn, bicara sambong silaturahmi. Yang pertama, sambong silaturahmi dengan orang tua. Ngon ureueng syik. Bék uroe nyoe ban ka kaya bacut ka tinggai kota ka beu-o woe gampông. Geukheun lé mak, "Aneuk, na lôn mak, singoh mak meugang uroe raya lusa neuk na kawoe." "Aduh mak, abang nggak bisa pulang. Ini mak kan liburnya cuma 2 hari, tanggung kali pulangnya. Kan ini masuk dinas lagi, catok paléh." Ék neurumpok sôk bajée dinas meuhana geupeukuliah lé ureueng syik. Ék jeuet keu teuntra meuhana geujok lé ureueng syik. Ék jeuet keu polisi meunyo hana gak jok ureuëng syik. Ék item sibok lam kantô nyan meunyo hana geupuliah lé ma lé yah jameun. Ka jeuet bék congklak that jeuet keu aneuk. Tanyoe jinoe udeb mangat, kana pangkat dalam donya. Na nyang malém jeuet keu teungku, jeuet keu guru bak sikula, beureukat mata nyang hantom tho, sabe neuro neumo ba-e ayah po ma. Lheueh seumbahyang neuleueng jaroe, wahé po, aneuk kamoe mubahgia. Soe nyang ék boh yum ie mata mak nyang geuro geumeudoa keu aneuk, "Ya Allah, neubantu aneuk lôn, ya Allah, teungoh suson skripsi. Neubantu aneuk lôn, ya Allah, nyang teungoh duek bak dayah. Neubantu aneuk lôn, ya Allah, beusukses bak kuliah, beumeurumpok sarjana. Neubri aneuk lôn beulewat peugawée, ya Allah." Ie mata ma nyang ro hana soe neuk boh yum. Nyang keujeuet abu, ayah, mak, limong boh ie nyang na bak mak tak bisa kita bayarkan walau dengan berlian, walau dengan intan permata. Yang pertama, air ketuban yang bicah watée melahirkan. Yang kedua, ie darah nyang ro watée geupeulahé tanyoe. Nyang keulhée, ie susu nyang tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ie mata mak nyang geuro geumeudoa keu aneuk. Nyang keulimong, ie ruôh nyang jiteubiet bak tuboh ma kareuna déh doh deumi aneuk. Na soe boh yum? Na soe boh yum? Nyang keujeuet geubeudôh sidroe sahabat meurumpok ngon Rasulullah. "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Abuka." Lhée goe Nabi seuôt keu mak, sigoe keu a. Soe hebat? Lhée goe hebat mak tabandeng a. Lhée goe keu mak, saboh keu a. Lhée boh mak, saboh a.